Wal maqalatur rabi'ata asyrata. Maqalah yang ke-14. An Hatim Al-Asam rahmatullahi alaihi, Allah Subhanahu wa taala merahmati akan beliau. Annahu qal, bahwasanya beliau berkata, manidda'a arba'atan minas sifati bila arba'atin, barang siapa yang mengaku empat perkara daripada sifat-sifat dengan tidak empat perkara minal adillati, daripada dalil-dalil. Artinya barang siapa yang mengaku empat perkara ini tapi tidak menunjukkan dalilnya atas pengakuannya itu, fada'wahu kadzibatun, maka pengakuannya itu dusta. Aku mengaku ini, aku ini misalnya kan, tapi tanpa dalil, maka pengakuannya itu dusta. Fala tuqbalu. Fala tuqbalu, maka tidak diterima. Kama qala ba'duhum min bahril khafif, sebagaimana berkata sebagian mereka, sebagian ulama, daripada bahr al-khafif. Ini ilmu arud, timbangan syair. In takun farisan fakun ka Ali, au takun sya'iran fakun kabni Hani. Kullu man yadda'i bima laisa fihi. Kullu man yadda'i bima laisa fihi kadzibathu syawahidal imtihani. Jika kalian, jika kamu menjadi seorang penunggang kuda, jika kamu menjadi seorang penunggang kuda, maka jadilah seperti Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, Ali karramallahu wajhah, menantu baginda Rasulullah atau sepupu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita baca syairnya tadi itu Habib Ali. Ya Habibana Ali. Itu syairnya ditujukan kepada Habib Ali. Puji-pujian yang ditujukan kepada Habib Ali. Ada ini Habib Ali, apa, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sidin ini ahli perang, ahli penunggang kuda. Jika kalian ingin menjadi seorang penunggang kuda, maka jadilah seperti Sayyidina Ali. Au takun sya'iran, atau kamu menjadi seorang penyair, maka jadilah seperti Ibnu Hani, seorang penyair yang terkenal zaman dahulu, itu Ibnu Hani. Kullu man yadda'i bima laisa fihi, barang siapa yang mengaku dengan apa-apa yang bukan padanya, artinya mengaku dengan sesuatu padahal pengakuan itu tidak benar, kadzibathu syawahidal imtihani, maka bukti-bukti ujian pun Maka bukti-bukti ujian pun tahu bahwa dia berdusta. Artinya pandusta. Tanpa ditunjukkan dalil seperti ke mana yang di atas tadi. Manidda'a hubballahi, yang pertama, yang empat perkara tadi. Manidda'a hubballahi, barang siapa yang mengaku cinta akan Allah. Barang siapa yang mengaku akan cinta Allah, barang siapa yang mengaku dia akan cinta Allah, itulah. Barang siapa yang mengaku cinta kepada Allah, walam yantahi an maharimillahi ta'ala, dan tidak menegah daripada haram yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka pengakuannya itu fada'wahu kadzibun, maka pengakuannya itu adalah pendusta. Aku ja cinta Allah janya. Tapi serba digawi. Nang haram serba digawi. Itu pandusta. Aku cinta Allah jar, tapi judi main, zina main. Apa lagi? Mencuri main dan sebagainya. Itu bujur kada? Salah, artinya pandusta. Li jara'atihi ala qurbi himahu ta'ala. Karena keberaniannya atas mendekati apa yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Wa manidda'a hubban nabiyyi alaihi salam, dan barang siapa yang mengaku cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nih, kita nih hadir sini cinta kepada Nabi, cinta kepada wali. Cinta kepada wali Allah, cinta kepada Nabi sendiri disebutkan. Barang siapa yang mengaku cinta kepada Nabi, wa karihal fuqara, wa karihal fuqara'a wal masakina fada'wahu kadzibun. Dan dia benci kepada orang fakir, kada katuju dengan orang fakir, kada suka dengan orang miskin, maka pengakuannya itu pandusta. Orang fakir dijauhi, kada katuju baparak dengan orang fakir. Idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan muajjalah. Apabila Rasulullah itu diundang oleh orang fakir, orang miskin, maka beliau memenuhinya segera, memenuhi panggilan itu, undangan itu dengan segera. Jadi Rasulullah itu adalah pencinta orang fakir, pencinta kepada orang miskin. Li'annahum ahbabahu, karena mereka itu orang-orang fakir, orang fuqara itu adalah ahbabuhu, li'annahum ahbabuhu, kekasih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua tadi, wa manidda'a hubbal jannati wa lam yatasaddaq, dan barang siapa yang mengaku cinta surga tetapi dia tidak membenarkan bima tayassara lahu, dengan apa-apa yang memudahkan kepadanya, kepada surga, fada'wahu kadzibun, maka pengakuannya itu pendusta, pengakuannya itu dusta. Aku jar, siapa nang masuk surga, siapa? Siapa nang masuk surga? Jar. Aku jar. Ulun. Tapi kada benar. Walam yatasaddaq, yang membuat inya masuk ke dalam surga, tapi menjauhi, artinya kada, lam yatasaddaq tu kada membenarkan yang memudahkan dia masuk ke dalam surga, kada menggawi apa-apa yang memudahkannya masuk ke dalam surga. Wa manidda'a khaufan nar, barang siapa yang mengaku takutan api neraka, walam yantahi aniz dzunubi, tetapi dia tidak berhenti daripada pekerjaan dosa, maka fada'wahu kadzibun, maka pengakuannya itu dusta jua. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hujibatin naru bisyahawati wa hujibatil jannatu bil makarihi. Diliputi api neraka itu dengan syahwat. Wa hujibatil jannatu bil makarih, dan diliputi surga itu dengan sesuatu nang kada disenangi. Nang kaya duduk di majelis ni kan kada senang ya lah. Senang kada? Tapi jar bilanya ada masalah, ada sumpek, ada pusang, bawa ke majelis, ada banyak hutang, bawa ke majelis. Kada ingat lagi permasalahan nang ada. Tapi kada katuju, kada dikatujui manusia. Artinya pian turun ke majelis ini penuh perjuangan melawani akan hawa nafsu. Kada dikatujui oleh hawa nafsu. Karena surga itu diliputi dengan sesuatu nang kada dikatujui. Sumbahyang kada dikatujui, tapi bisa membawa ke dalam surga. Puasa kada dikatujui lah, nafsu katuju lah puasa lah. Kada katuju pada sumbahyang, kada dikatujui oleh nafsu, apalagi zakat kada dikatujui oleh nafsu, haji kada dikatujui oleh nafsu. Nah, ini hati-hati nih haji nih. Biasa kan yang namanya ibadah itu ya kada nyaman. Itu ngarannya seumur hidup sekali pang lah. Ngarannya seumur hidup sekali. Katuju ai urang tulak pang lah. Pesawat pang. Jadi katuju ai. Tapi pekerjaannya lapah. haji tadi tuh. Amunnya diwajibkan setiap tahun ya kan, atau misalnya setiap bulan. Nah, urang Arab nih diwajibakannya kulir tuh inya jua. Mun kita nih ya karena seumur hidup sekali, ngarannya tulak katuju ai berataan. Nuntut ilmu kada katuju urang berataan, tapi bisa menuju ke dalam surga. Rawahul Bukhari wa Muslim an Abi Hurairata wa hadza min jawami'il kalimihi sallallahu alaihi wasallam fi dzammi syahwat. Daripada Sayyidina Abu Hurairah, ini adalah kumpulan daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam bab tentang kehinaan syahwat, wa fil haddi ala ta'ati, dan mendorong atas perbuatan taat. Faka'annahu sallallahu alaihi wasallam qala, seolah-olah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yusilu ilal jannati illa birtikabil masyaqqati. Tidaklah sampai ke dalam surga kecuali dengan menunggangi, artinya melaksanakan kesulitan. Kada akan masuk surga kecuali nang sulit-sulit. Dan wala ilan nar, dan tidak masuk ke dalam api neraka illa bi ta'ati syahwat, kecuali mengambil, mentaati, itulah mengambil syahwat. Ya, urang nang masuk neraka itu pasti mengambil atau mentaatinya syahwatnya, menuruti syahwatnya. Faman kharaqal hijaba dakhala. Maka barang siapa yang memecah atau mencarik, memecah, mencarik dinding, maka dia masuk ke dalamnya. Banyak amalan masuk surga. Nang paling cepat maulah kita masuk ke dalam surga napa? Ya, duduk majelis ini paling cepat kita masuk ke dalam surga, karena majelis ini adalah raudhatun min riyadil jannah, adalah taman daripada taman surga. Kita ni bagana di taman surga sudah. Taman surga nih kita nih. Walaupun tempatnya sederhana, ya taman surga ngarannya sudah. Artinya ke tamannya ya sudah kita, ke surganya lagi belum lagi. Insya Allah kita berataan, insya Allah masuk surga. Mudah-mudahan kita dengan berkah majelis ilmu, dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan berkat wali-wali Allah Subhanahu wa taala, kita semuanya masuk ke dalam surga bighairi hisab, tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Semalam takisah surga lah di langgar. Banyak kisah-kisah surga. Urang surga itu apa semalam? Urang di surga itu sabarataan anum. Anum berataan, umurnya 33 tahun sabarataan, sama seperti Nabi Isa alaihissalam. Di dalam surga itu kadada nang jelek, nang kadada nang kada bungasnya, bungas berataan seperti Nabi Yusuf. Mun binian emang kaya apa ya? Siapa nang paling bungas ya, Pak? Siti Khadijah lah. Kaya urang Arab lah gitu nah. Bungas berataan. Di surga itu suaranya berataan kaya Nabi Daud. Nang kadada lagi suara nang kaya apa, kada bagus, kadada lagi. Urang di surga itu panjangnya sama, sama berataan, kadada nang panjang, kadada nang pendek, kadada nang indik, kadada. Berataan sama seperti Nabi Adam alaihissalam. Berapa panjang awak kita ini? 60 hasta. 60 hasta itu sahasta sini lah. Ini sahasta kaya ini nih. Awak kita kena 60 hasta. Tinggi kaya Nabi Adam. Cuman karena berataan kaya Nabi Adam, kadada pang kisahnya. Kita ini kada merasa mungkin, kada merasa karena tangan kita panjang, kada mau kiri, kada mau kuri kita. Di dalam surga itu kada bisa bakamih, kada bisa bahira, kada bisa dahak, kada bisa hingus, kada bisa liur. Di surga itu kena nang makanan itu, nang masuk makanan minuman itu jadi paluh, paluhnya seperti apa? Ambar. Ambar itu minyak harum dan misik. Jadi bau misik. Pokoknya kada kawa dikisahkan surga tuh, dan kita masuk surga berataan dengan berkat Nabi, dengan berkat wali Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli, Allah, Allah, wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allah, Allah, Allahumma shalli, Allah, Allah, wa sallim ala sayyidina.